Nyob zoo na phooj ywg, tag kis no sawv ntxov tuaj tab laj ces tuaj pom ib tug aub me me no na, pom thawj zaug xwb tus aub no na. Ua cas nws me tag npaum no es ho twb muaj me nyuam lawm es cov phooj ywg nej puas tau pom dua li cas kuv pom thawj zaug no xwb. Kuv yuav thaij peb saib na, kuv yuav mus thaij ze ze rau peb saib saib. Nws me tag npaum no ua cas ho muaj me nyuam lawm thiab. Cov me nyuam no noj mis na. Es yog aub dab tsi? Cas kuv ho pom thawj zaug xwb kuv thiaj li muab thaij rau peb saib. Yog leej twg ho pom cov aub no los ho qhia na, lub npe hu li cas na, aub dab tsi na. Saib zoo nkaus li uas niag liab pos muag na. Ntxim li ntshe yuav hu ua aub liab pos muag los cas. Saib nej nyob nej teb chaws ho puas muaj cov aub zoo li no thiab na, cov phooj cov ywg no. Cas kuv nyuam qhuav pom no xwb es tib tug me me zoo nkaus li cov aub ib nyuam qhuav loj xwb. Cas twb yug me nyuam noj noj mis ntawd. Saib lub mis ntawd mas me nyuam noj mis heev li na. Los yog cov aub no es yeej cov mis yeej loj li no thiab. Nyuam qhuav pom thawj thawj zaug no xwb. Yog cov aub no yog tuaj lub teb chaws twg tuaj es lawv ho yuav los es pom taug taug kev tsheb ntawm qhov no na. Ntshe yog nyiag Nyab Laj no li los cas, los yog niag Nplog no li ne. Cov aub no tsis muaj ko tw na, yog aub dab tsi tiag. Muaj plaub lub mis na, tag nrho yog yim lub cov uas me nyuam noj na. Lub taub hau mas zoo nkaus li niag mab thiab os, zoo nkaus li tus liab npog muag na. Ces kuv coj peb los saib me me li no xwb. Sawv daws ho noj qab nyob zoo.